ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍កាន់មករៀនសាករ៉េនៃក្លឹបសរយន្តស្គាល់របស់យើងសម្រាប់ថ្ងៃនេះដែរយើងរៀនមេរៀនបន្តទៀតបងប្អូនមេរៀនទី22 ECE កွာដែលមេរៀនថ្ងៃនេះយើងរៀនអំពីបំរាមយើងពីគឹមជីហាគីការនិយាយពីបំរាមហើយនឹង EU មាល់ហាគីការនិយាយអំពីហេតផល EU យើងប្រែថាហេតផលណាហើយចំណងជើងធំរបស់យើងគឺមូដានហេងតានលហាមយនអន្តេអនេះមូដានហេងតាននេះមានថាកន្លែងដែលគ្មានគំនូសឆ្លងខ្នល់ណាបើសិនយើងមើលរូបនៅពេលដែលវាចេញគំនូសសសសម្រាប់ឆ្លងខ្នល់ហ្នឹងអាហ្នឹងគេហៅហេងតានប្រូតូប៉ុន្តែដល់ពេលកន្លែងខ្នល់ឆ្លងផ្លូវដែលអត់មានគំនូសហ្នឹងគេហៅមូហេងតានតើអ្នកនរគ្នាអញ្ចឹងមូមូតាន់ហេងដានលហាមញន់អន្តេមិនថាហាមសូមកុំឆ្លងផ្លូវកន្លែងដែលគ្មានគំនូសណាហើយសម្រាប់វេយ្យាករណ៍របស់យើងគឺយើងរៀនអំពីទម្រង់អ៊ឺញន់អន្តេតាហើយនឹងទម្រង់អ៊ឺនីកាដែលទម្រង់ទី1គឺសម្រាប់និយាយអំពីការហាមហើយទម្រង់ទី2គឺនិយាយអំពីហេតុផលដែលយើងរៀនបាត់នៅខាងក្រោមចំណែកឯពាក្យវិញគឺយើងរៀនអំពីគឹមជីគំជីនេះគឺហាមហើយហាមយន់អន្តរិនហេងដុងម្នាក់អំពីសកម្មភាពដែលមិនគួរធ្វើចំណែកឯព័ត៌មានរបស់យើងវិញច្រងបូមុនថារបស់យើងវិញគឺនិយាយអំពីគុងគុងចាំងសូភោជីផាន់និយាយអំពីផ្លាកសញ្ញាកន្លែងសាធារណៈអញ្ចឹងយើងមករៀនក្នុងក្រុមជាមួយគ្នាតោះឥឡូវត្រែវ៉ាអ៊ីរបស់យើងអំពីការសន្ទនាទី1គឺជាការសន្ទនារវាងទួនស៊ីហើយនឹងម៉ូនីកាដែលពួកគាត់នឹងនិយាយអំពីការឆ្លងផ្លូវដែលគ្មានគំនូសហ្នឹងណាតោះឥឡូវអញ្ចឹងយើងមើលការសន្ទនារបស់គ្នាហើយយើងបកប្រែជាមួយគ្នារបស់គ្នា22 과 무단 횡단을 하면 안 돼요대화 1 차가 안 와요빨리건너가요여기에서길을건너면안돼요차도없는데뭐어때요얼마전에제친구도무단횡단을하다가다쳤어요정말요저는무단횡단금지표지판이있어도그냥길을건넜는데투안씨도앞으로조심하세요저기횡단보도가있어요빨리가요빨리가요오케이딱이제뭐프라이즈មួយគ្នាសម្រាប់បងប្អូនដែលខ្សោយការស្ដាប់ complex ស្ដាប់បាន2ដងយើងគ្រាន់តែខាមកគាត់បន្តិចមកយើងអាចស្ដាប់បានម្ដងទៀតមែនទេដោយសារយើងរៀនជា video អូខេទី1ទួនគាត់និយាយថាឆាកានវាយអូឆាកានវាយឡានអត់មកឬក៏អត់មានឡានមកទេសម្រាប់ការឆ្លងផ្លូវបែបនេះយើងថាអត់ឆាកានវាយហ្នឹងអត់មានឡានមកទេអញ្ចឹងមានន័យថាក្នុងលើផ្លូវហ្នឹងអត់មានឡានបើកមកទេអញ្ចឹងយើងអាចឆ្លងផ្លូវបានណាប៉ាលីខនកាយប៉ាលីខនកាយថាអត់ឆ្លងឲ្យលឿនខនតាខនកាដាឆ្លងទៅហើយប៉ាលីនេះយើងប្រែថាលឿនអញ្ចឹងឆ្លងឲ្យលឿនហើយមូនីកាគាត់និយាយថាយោគីអេសអគីរលខនណមានអានដែរណងនៅកន្លែងនេះមិនអាចឆ្លងផ្លូវបានទេណាมันអាចឆ្លងផ្លូវកន្លែងបានទេមិនទេយោគីសគីរគនមានអានដែរថាมันអាចឆ្លងផ្លូវនៅកន្លែងនេះបានទេហើយធួនគេថាឆាតូអំនឹងដែរមកតែគាត់ថាឆាតូអំនឹងដែរដល់ឡានអត់មានឡានផងឆាតូអំនឹងដែរអត់មានឡានផងមកអត់ទេថាវាយ៉ាងម៉េចមានកាយោយីឆាអត់មានផងហ្នឹងមិនម៉េចបានមិនឆ្លងណាឬក៏បើយើងប្រែតាមពាក្យវិញមកនេះអ្វីអត់ទេហ្នឹងយ៉ាងម៉េចណាអត់ទេយ៉ាងម៉េចដែរហ្នឹងមើលមិនអត់មានឡានផងហ្នឹងឯងមិនដែរអញ្ចឹងអត់មានឡានផងមិនដែរហើយគាត់ថាអល្មាចនេជេជិនគូដូមូដានហ្វេងដានលហាតាកាថាឆោសអពីអល្មាចនេមានប្រហែលថ្ងៃមុនណាពីប្រហែលថ្ងៃមុនពេលមុនហ្នឹងអល្មាចនេពីមុនពេលមុនហ្នឹងគាត់ថាជេជិនគូដូមិត្តភក្តិខ្ញុំផងដែរមូដានហ្វេងដានលហាតាកាមានខណៈពេលកំពុងតែឆ្លងផ្លូវហ្នឹងទម្រង់ហាតាកាខណៈពេលដែលយើងកំពុងធ្វើអីមួយហ្នឹង
다쳤어요. 그 만러로 뭐. 점이라 mất bọc nhóm cao bị màn bên môn cao bị màn ngay môn của bạn này ở mà chọn này nó mà kinh nghiệm như thế mua được dạng bên môn đó nè thì ở cùng nọ đều màn ngay môn và màn mong môn mù đan hoang đan nữa là ta gà khi nào về đã chọn play kịch mình cùng nô nấng có rong rồi bùa có ban rong rồi bùa chứ mình tham mất phép quá đó màn ngay môn nấng bán chọn play được mình cùng nô nấng có tới đó tới được bùa ba lan có ba mà tàu ấy thôi. Ok, hai thuần siêu thọ chọn mày yo, bật mềm rứ. Chọn đơn mu đan huynh đan cầm chỉ phiếu chỉ phan y sở đồ, cứ nhang kia rứ còn nốt nè. Còn gì ta? Bật mềm rứ. Nhóm tổ chức miền, nhà phiếu chỉ phan y sở đồ. Nhóm lúc này xuống anh em mới. Phiếu chỉ phan y sở đồ, mẹ nhớ bài ha. Tổ chức miền plaza nhà, tổ chức miền plaza nhà. Mu đan hay đan cụm chỉ plus nhà ham chlong plus đợi bên cụm nụ cứ nhang kia rồi còn nữa để có bán chlong này mấy ta còn gì ta cũng bật mềm rứ bộ sự mềm khi nhom bánh tôi chỉ miên plus nhà ham còn mọi chlong plus đợi bên cụm nụ còn đấy còn nhom chlong tự đài nhé còn nhom chlong tự đài nhé cứ nhang nó chẳng ta bây giờ nông lại gần lại p class khả năng p class chứ ngặt phải để mà là tôi chỉ miên plus nhà đó có dương nè ở group với dương chlong tại dương thầm mồ nhé chlong chân thầm mồ này giờ hai bạn Monica có gì là thuan si đô apuro chỗ si mà xèo ngang thuan si từ mục có sớm so prong phải giặt phong chỗ gì hoành đan phô đô ca ít sợi đang nơi nữa miền ở cùng nô chlong phải nhé hoành đan phô đô đang đi nô miền cùng nô chlong phải Bali cái đó ta phải nhập tới chẳng hiện nơi cái đấy bờ sân dưới dương mu hành tan ní dương slow play mình cũng đúng bờ sân dưới slow tới bờ lịch khơi như co miền kỳ đi cá nó dương đừng thở bong phình đại học bay mờ nhé mẹ mình thấy nhóm kỳ phạ bay mờ này hay bờ sân dương của thân dương thở xong cái tăng xong là sao dương là mới chế bá này dương dương cua ta slow lấy hành tan phổ đồ toàn đấy. Ok, những sân này dân mình phần nắng hay dân to tầm mơ biết mấy như vocabulary biết ta thả chi đà thả chi đá nó cứ bài thả rong rồi buồn thả cho soi bàn rong rồi buồn ní thì chỉ ạ tay cả hai phiêu chi phán cứ phát sở nha hay hoen đăn phô đô cứ cụm nút cho lòng phần đại cụm nút so so nhưng là cho lòng phần này là anh bị chấn miền đẹp lương sập này nè. Ok, hai bộ tập dân mơ bị hám cúm chí ở bên đó này cứ sạch hà mày giờ khơi sinh nhập vào hòm hay bao giờ khơi sinh nhập vào lưỡng cứ prong phải nhận là nick sạch hòm thì mỗi dân mưa sinh nhật tới dân score lại cứ plus sinh nhật ham chụp bài đây mình đấy là phía sau gì thế cúm dần cúm dần và nếu bao giờ gì plus sinh nhật chụp bài đây mình nhau thì đã tham mình thấy cứ cái giá hấp dẫn nhưng mà bậc khum dân ấy cứ cái ham chụp vào hay đặc biệt hụp dân cứ lại cái chụp vào về phù hợp đời ra chân chít cái chụp vào chân những cái thừa tụm mũi sầm mềm chụp vào đấy là những khum dân nó cứ ở lại chụp vào đấy phải hụp dân ấy cứ những anh thì chụp vào trong bàn. Ok, hai tập mơ sinh mua phản ít cùm chí người ta ham do mà hộp à há trồ phản ít nó cứ dọc thì dọc châu mình là cái lại tôi sinh ra lại ruộng con rồi có cái lại nhà phụ chị than cái lại quy linh lá cứ cái đào dòm hộp à ha bị khéo châu đây những cái đó sinh mu panip cùng chi là ham dòm hộp há châu tôi mất đi bảy cứ chú tê chân hoa sử dụng cùng chi chú tê chân hoa sử dụng cùng chi mình là ham prapratu tu sam sa jin chuyển dòng cùng chi cứ ham thoát ruộng xin nè chồng dục xin nè chồng sục nè mình nè xin nè nó bạn đồng tụp ở chồng sục nó cứ để xa phép chim sát nó là xin nè chồng sục nó cứ sớm để xa phép chim sát nó không trong mình tụp xin nè nông mình tụp giải phải là nông tụp bớt dần như phải thế nhé xin nè nó muốn đồ rồi nó nông tụp nó bất chia cả kinh là những cái gì ảnh hưởng trong mình này. Ok, hai tập tiếp cứ chủ rib cầm chí cứ ham ham châu chủ rib này cứ chợ châu hay chọc cưng gùm chí ham châu từ các bài rồi có ham
đừng lát cái ta ham ham pa ta vẫn lại đi mình ham pa tức cứ ham châu thất bại chọc chụp cùm chi ham châu thất bại ham châu thất bại nó dương châu thất bại là pa ban mình bây giờ ngặt châu thất bại có pa mình mà này chứ chọc chụp cùm chi nó ham châu thất bại tới châu tới châu thất bại này hơi mù đan phanh đan cùm chi cứ ham long phơi đại viên cúng cùng nô chứ khi nhà bài mình cứ ham long phơi đại viên cùng nô mình là nơi lớp phơi dương bên cùng nô so so hay cái nào đó bên cùng nô so so nó cái ham ham cho lòng sao bị miễn trả ra cho mà miễn nhật ấy nhắn nó về được cho lòng cứ ách thuốc cứ thật nạn nhắn đã mù tăn hơi năn cùm chi ham cho lòng còn lại đại viên cũng cùng nó tôi mới tiếp cứ chú cha cùm chi chú cha cùm chi chú cha cùm chi nó mới thấy ham ham chọt ham chọt lan tôi mới tiếp khóa số cùm chi khóa số cùm chi nó cứ ham ba hu hỉ bún cùng nọt ham bạc hồ lưu bình của nó bởi sân đã học sập chẳng là ham bạc lớp bị học sập nữa nó bây giờ bạc bị lớp bị học sập km nó mà máu nó mới thấy khóa sục này khóa sục nhớ bởi sân khóa sục cứ nhưng nâng thử bằng phạm này ta đã biết đã khóa sục cùm gì đi chẳng thật bạc ở khóm học học sập nào ta ham bạc ham bạc lớp lưu bình của nó nhớ nhớ cái đạn nó trong đi mà nhớ nhưng bạc mình ảnh lớp năng này và bạc lớn nữa mình là dân khó cho bạc này cho tôn phong vì bàn dân lưu vật bắt trả chó nè ok nhưng còn pi plus nhá dân mình phần nắng hay là không tập bong ôn nào thì anh mơ yếu là sao dân khơi chỉ tràn mình là dân đã được khá khơi chỉ tràn rút ra nó còn đấy ok ta là dân mơ về gì còn bảo dân to moon pop il đại dân tụm rồng lấy dân dây pi tụm rồng ưm nhân anh tệ đa đại dân anh phải ăn pi chứ anh phải tha mình ai được có hàm nhá mình ai cho có hàm thì vua ấy tùm rung này cứ chia tùm rung vậy ông bị phủ căn đứng hàm phải là khmien là tập hiệp phủ căn đứng khmien là tập hiệp được có hàm nhớ tỏ là dương mới gặp dồn vào khế cái ta tùm rung ưm nhân ảnh tệ đà nâng cứ dương thùng xa e phụ cho họ tôn hèn vi cá phủ căn đứng hàm mới là than nền đà họ tôn hèn vi sẽ cảm hiệu vầy mối hay phủ căn đứng hàm mình a như là có cái mình là tập hiệp nạp than nền đạo bằng hàng nhân tâm rung ưu mưu nền đề đàn ấy cứ pra đạt nền càng cao kẻ sắp hơi bằng hai nhầm pi ca mình ách thừa vầy muối nấy sẽ cam phía vầy muối nên ca bằng hai nhầm pi ca mình ách thừa sẽ cam phía vầy muối nhắn nên tâm rung ấy cứ pra nó mới bom bom ram rồi có hàm là tháo mình ách tê rồi có hàm toàn đấy hay biết prao biết môn môn nọ này thùng sao can phát chi mi ập con nà riêng phát chi mi lte mion ăn thẻ ta người ta xem ra bệnh chóc đau phát chi mi ập con nà ăn miên chương có chương ri ứl chương prao mion ăn thẻ ta hay person ba ri ứl chế về hàn phát chi mi sư tê mẹ person chỉ miên phát chi mà tại độ ta ri ứl ni mua tránh cứ chương prao mion ăn thẻ ta nó về ăn thẻ đá nó về dương giải chụp chụp bộ chụp người đang ao vô tới chết ăn thẻ vô nhưng chương prạ đôi khi à mình đang bây giờ khó cứ sử dụng thì đang ăn thẻ một phần nào cứ phát chim mập con nào thì ở phát chim ta miên phát chim rồi có chương rỉ ư cứ miên ăn thẻ hai bờ sân chia đỏ chương rỉ ư tránh là sao cho nhìn lại chương ở tây tiết cứ dương phớ ư miên ăn thẻ ta tỏ những cái mục tiêu vào kế cái ta Igusun chú cha cấm chi ở nơi đồng bằng đấy Igus Igusun nơi đồng bằng đấy nơi cái lạnh đi các bạn này Igus nó nơi cái lạnh đi đồng bằng đấy bắt tay bị chết đi đang lạnh đi Igus Igus nó đang lạnh đi phụ dương là các bạn y mà này y chết cái lạnh đi cứ ham chót chót làm giờ kia chú cha nhân ăn tèo nè tham mình á chót làm nó tin bán bán tèo nhất là phải tham mình á được có mình ai chọn nơi tí ní tí ní bàn tê đưa ham chọn nơi tí nơi tí ní giống như bài thẩm mình ai cho có ham hay chú cha đá đời sang hà đá ní ở bên phát chim mình này giống như phở mình nhón ăn tê đá đằng lại ní bên nào thì mua lát xeo chế dung ăn ní đá đã ọt bán đằng tê ở sông tô phong sông tô phong chế dung ăn ní đá sông tô phong sông ạ phây tô phong thứ hai, có nghĩa là, 여기에서 사진을 찍을 수 있어요. Đã, ta ai thọ rụng nơi tình hình bản thế, 여기에서 사진을 찍을 수 있어요. Ta ai thọ rụng nơi tình hình bản thế.
나 어제나 아니요. 박물관 안에서는 사진을 찍으면 안 돼요. 항상 어때? 너 그런 사람한테 박물관 안에서 너 그런 사람한테 사진을 찍으면 안 돼요. 문 아이 터룩반한테 문아 터룩반한테 사진을 찍으면 안 돼요. 오케이, 영리 이게 비열보이 거영 원피 등록 의면 안 되다. 아이 좀 제랑 왠디 소매 받침이 없거나 있거나 받침이 없을 때 리을 받침일 때 면은 되다. 아무나 무슨 지면 받침 에 그거 받침 리을 영목 주문은 면 안 되다. 좀 다시 거장 안 돼요. 안 들고 안 되다. 안 되다 맞니? 너배 대비야 받침 받침 오 본다 영너 ấy 너 받침 리을 니찬 영 프라지 모는 으면 안 되다. 우디한 이런 데 넣는 거니? 기다 찍으면 맨에 찍으면 맨다 찍다네 그면 받침 찍다 그면 받침 맨에 양도 지야 찍으면 찍으면 또네 나 허니야 다 양지 너무 우디 하지 뭐 그니야 다 라지 뭐라 우디 하 디모이 아니 뭐 디모이 연습 일 기다 그림을 보고 알맞은 표현을 연결하세요. 그래서 뭐 여기를 nơi rút chỉ mua những bịa bán trăm trăm trần chẳng dương rút đi miền chuẩn này miền prám hay chỉ mua nửa sò nhớ như bơ tim muối rút ham chụp vào đây mà nè ham chụp vào đây cứ khứm khứm nhận rồi hai bữa tôm bữa tiết là rút nhà đây đấy cứ chọc gân khứm khứm gì chẳng cứ dùng cho một chọc gân khứm khứm gì hai ham chọt láng cứ chú cha cầm gì hay cái đại lục nhà bật muộn ấy cứ xin lê trong trong sục xin lê trong sục hai bữa tao mau ti prám lục nhà mà hộp hà ấy cứ xin muốn phản ấy cầm cầm gì ok chẳng dừng mưa lục hái chẳng mưa sao cứ ái ai dồi bùa plus nhà nó dừng mang lên thằng lơ rồi chứ mày này ta hỏi là dương một mơ hàng cáo là dương giờ dùng pin tùm rung ăn đè yo cái đó pin khăn ấy mà nên biểu hiện nữa bộ kỳ số của là ư miền ăn đè đà rứ sử dụng hệ số muốn trang cái bản xong là sẽ mình nào dương bấm pin nơi tùm rung pro yo đòi pra tùm rung ư miền ăn đè đá đòi cho nó được pi bộ kỳ mà bấm pin nơi chân lắp pro hàng này ta dân cái đạn thì mua rút đá hay dân rút đá cứ thừa đó cả thật là mặt đá cho được nó thừa đó cả đã đá cho được nó dân nhưng là về ham cho được nó dân ấy ăn đấy thừa đó cả mion thừa đó cả mion ăn thể vô mình là ham cho tới được nó ham cho được nó hai rút thì bấy rút nhà thờ rút đã khủng nhân trang ngàn nẻ so nơi khnông còn lại sầm đáy khủng nhân trang còn lại sầm đáy sẽ là phải nắng nhắn xa chi nữ chị ta nhắn xa chi nữ xa chi nữ chị ta đấy chị ta ní ở miền phát chim này đó nè miền phát chim nhưng vật đúng đúng nhân mà nè chị cứ nhân ăn thể vô chứ mà ăn thể vô ok ai tìm bấy cái đã cứ trang ngăn đấy đó thông hòa ta để sao nhưng khi dùng tu sắp những tu sắp cứ thông hòa đa hãy biến năng của dân màn riêng rồi hay đây mà đấy thông hòa đa năng ta chia ấy cái cứ trang ngăn đấy đó thông hòa rư hà nhân ăn thể vô ăn thể vô để sao ấy hàm nhân ăn thể vô để sao hà đa đấy ở bên phát chi mà đấy phát chi mi ọp sơ sơ ư nhân ăn thể đa rất sơ là sao vậy em trường tiết nhân nhân phở ưm nhân ăn thể dù
Ok, chẳng ủ ti ho bỏ dương lùm hát bỏ dương nước nông thế hóa ý lý cứ mình bật nắng hay dân không tập bóng phôn hay dù vậy chỉ có nít để sao vậy chỉ có nít dương trời ca pra chỉ nhận nhuộm đây là cứ một cái bản đeo cứ cảm nhận ảnh đeo dương dây chia rốt ngay xong mẹ nhưng pra chỉ tu tớ là dân dương cua ta chăm được ngọt nè đài tùm rung hàm. Ok, dân ta là dương mình chấp thể pha y thầm nắng hay dương tỏ thầm hoa đúng hay nắng chồng bồ chỉ mùi khi này. Ok đó này là dương mơ ẩm bí hoa đúng ẩm bí sạc ẩm phía mà dương thì đã tha bố kỳ cho nó y ra kỳ hẹp bồ xe mà sau mà dương sạc như vậy đôi nhân ủ tí ho mà nè mới là nên ý cái đã rụp mà nơi ao dương hay cái đã xo nâng cao mà dương hay cái đã bom ram hàm nhà khoái nó cứ tỏ từ ra nên chỉ lô lá đó nhắn để loạt tỏ từ ra đồng hai cái ở dân bậc chia bây giờ sẵn sẵn thần nìa họ được bây giờ ca còn vậy tha ở thủ số quan này do tỏ đưa nhân ảnh đều nơi nông mình lấy mình ăn chỉ lô la bán này được đó nơi nông mình lấy ham thì dây lô là đó bây giờ là đấy còn lại tha ô chế sông âm đi ta chế sông âm đi ta sông mà phải tốt sông sông tốt nhưng anh kia dương riêng bằng cả vậy chẳng hỏi dương bằng cả vậy chỉ một cái dương khởi như nằm tì pet đã phèo ngón nằm tì pet hai cái đã khưng sô ri rô chọn hoa hà ta nhớ như là thầm ấy khưng sô ri rô xây được lại đi chó khưng sô ri rô chọn hoa chọn hoa hàm nhân anh thể dục nên thà ở bờ sân dương giấy tu sắp nơi cả lại mình đã ham giấy tu sắp nơi còn lại nâng sầm lấy thôm thôm khưng sô ri nâng sầm lấy lứa nè nó thì đội dương chạy lứa giống à khưng sô ri giống khưng sô ri đó chọn hoa miết ăn để không nè ham thì giấy tu sắp sầm lấy lứa để lứa mình chơi đó lô xuống xuống đây giống chạy hình lứa nhắn cứ ăn đều để trái nở nở bẹp giống mình đấy đập về cái thảo những quận như thảo mi ăn hấp ni đa mình thấy tại sao có thừa thừa khó ok hài là tí pí tí pí khi còn vô đại tập ba nơi lưu ru rồi mi su quan nơi lại sản tí sản sản lập ba nhớ nơi lại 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 sản tí sản lập ba năng nơi bên đây dương cho tập ba ru đại ba ru ấy đại dương người khởi rứa gò khởi ru nhớ nhớ cái đặc khử đi mẹ xuân tệ gì mà xuân tệ đa năng vô đại tập ba Kurime son te ta yo dai te pa ru nhưng cái đặc nhạc khoai nhưng mình thấy Kurime son te mion an te yo mình Kurime son te mion an te yo mình ham yo dai te pa lơ lơ rụp hiệp ok ai bắt đầu mà tiếc khủng nhân trắng thì lại sầm đài khủng nhân trắng này nè mờ nó bây cái đặc khủng nhân trang cái xó xa chỉ nước chích ta cái đặc nhạc khỏe nhớ nhạc khỏe mình đã hàm mình đấy nhớ cứ xa chỉ nước chích cử miên ăn thể vô mình đấy xa chỉ nước chích cử miên ăn thể hàm thọt rụng được có mình ai thọt rụng bán bàn tề những cái bàn được thế tí bây cứ nơi xích tăng để phụ trình thá này đã tham phê rư phê u đà chụp ba rầy nhưng nó bị ham chỗ đấy cứ tham bể phiêu miên ăn thể vô mà này tham bể phiêu miên ăn thể vô ham chỗ ba đấy ok nên cứ chỉ cả bằng cả tầm rung như vậy là dân phở tầm rung ư miên nhưng mà bằng cả chỉ tầm rung bẩm ram rồi ham nơi nơi khi nông cả nó vật hoạt động mà chừng nhưng sẽ không được bỏ bỏ nó này à mở toán nữa à thế thưa thằng đó thằng đó này ok nhưng lỡ dương và to từ mở trong bộ chỉ mùi cái này ở bên này ở trong bộ bỏ dương cứ liên âm bị khung khung chẳng số phiếu chỉ phản là dương ra thà pla sinh nhà nơi còn lại xa thiền ạ khung khung chẳng số nó cứ lại xa thiền ạ biết là khung khung đấy cho bài là sa thiền là hãy chẳng số thì cái lái phiêu chỉ phán cứ phá sanh nhà nhưng thằng đấy dương mà đi làm bị phá sanh nhà lái sa thiền là khắc lát nơi bồ đề cố cố rể ta nhưng dương mưa chỉ một cái niệm tích
lại rút xin nhà bài này cứ phiếu chỉ phát bài này cứ nâng khơi bịa cái xe thác hoa chẳng xin và tục tật tay lại lắc khơi tàu rút còn khơi nợ hoa chẳng xin của dân đang thả lại đang chia và tốt và tục tật hai cùng chung chọn hoa cùng chung chọn hoa này cứ mình đã tu sắp xa thế xa thế này tu sắp xa thế nơi cả đấy cứ dân miền lùi phải con ô bè con ấy dân vô tận đạn đấy dân ai khó khó bàn này hai cùng chung chọn hoa hai bắt đầu mà tiếp cứ chu trà trang chu trà trang cứ lại chọn chọn làm bắt đầu mà tiếp cứ phi răng gu cứ mình sợ chợ chân mình toàn này chợ chân mình toàn được gót chợ chân là phi răng gu nó cứ chợ chân mình toàn này cái prai gì tụt thấy là bị lường che thì có bên miền bắc hải cứ dùng chân chợ chợ nào bắt đầu mình plus nhà bạn này cứ chia cho rộng này chia cho rộng chia cho rộng chia cho rộng nó cứ chấm nốt rút lên rám rám đây hay kỳ cha yốc cứ chấm nốt rút lên những pin đang cứ khó khăn này vấn nãy những này nơi có thể chấm nốt pin những nơi chỉ mũi khnề để còn là tham về đạp phát là bây pê dừng lại những mọi dừng trở lắm nữa miệng nhom tơ chi rút lên đang chi rút tiếp lên nó cứ đôi từ khnề chỉ mũi từ khnề đang còn ha pê giờ dừng lại những mười sưu bây giờ vì nó mà chấm hiền mà nẻ nữa ok hay taxi chọn nhu trắng taxi chọn nhu trắng đấy cứ còn lại chụp nó taxi dương còn lại dương chỉ taxi á là nhớ như tờ lại nắng lan taxi máu cái chụp lại nắng dương dương chỉ rước co dương bữa sinh nhật miền taxi chọn nhu trắng tới dương cho lại plus khuyên taxi máu cứ dương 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 bạn đại tới cứ kiểu màu hay bên tay thở mới cái đã tháp nơi lại tập bộ cái này cái đã tháp pin cha mày này cái đã so có khó cứ pin cha nó cứ lan tùm lan tùm nề những lan tùm nề những còn là bọn đáy kia đang trâu má dương dương chỉ tiếp hẹp lại để dương tờ đó cứ cái nón tờ ok bắt đầu mà cứ phó sư chồng nhu trắng người ta phó sư chồng nhu trắng đấy cứ chấm nón lan chấm nón lan kêu à giờ elevator chỉ đá yốt một tay chỉ đá club này nè nó bây giờ dương khơi rút bài nó cứ chỉ đá club hay nó bây giờ dương khơi escalator cứ chỉ đá yốt nếp một tay chỉ đá xài lan giống như mưa rút của vô lên mình nè chỉ đá xài lan mà mình chả đông xa chọn giống nó cứ plus mà ép lan thưa chả là cho hay chả chân co chọn giống cứ plus mà ép con chi mà đấy nơi cái đấy kim em plus mà con plus mà ép lan mà đấy hay ở bên plus mà tàu thì chắc mặt tàu bao giờ mới plus lan chắc mà nơi cái đấy bull co không ai chắc mặt bong chỉ vật cầm miên tràn này là để xa bao mặt tàu tới chỉ một plus lan cứ việc khu thân nạn nhớ hay lan này cái đấy lan này không ai bao là bướn khó khăn gì lại bằng lươn chiếm nhưng cô tham đồng đó cứ đặt phần vào bài rồi rồi ok ta dân dân mà to mà tiết ẩm bì mơ ẩm bì nu yak trà sọc nu yak trà sọc đấy dân bài ra còn lại côi xâm rạp mà nó tuân sao nhá nu yak chán nó nẹ tuân sao đôi chìa dân mơ nông rú cứ sợi miếng tay pu chà chủ rìa rồi có stray để miếng con tôi nơi chỉ mùi nắng lại nắng cái hai nuôi giặc trà nè để miếng stray tuần sau rồi có lại ní tập bớt mềm nuôi chắc đấy chẳng nghe in menu pika nhầm nhầm lắm để ra khẩn trương quá phát cho mày này dân mình nói lại nắng cứ dân sầm đai mình buồn phiền nắng thì mua stray miếng thầy pua chắc chủ ria chuẩn bị ca nắng stray để miếng con nơi chỉ mùi con tôi tàu chứ na tỏ lấy cho mấy ca bị chuột bảo kế cái ha 한국의 지하철과 버스에서는 위와 같은 표지판을 풀 수 있습니다. 위와 같은 표지판은 đôi nơi khẳng lời mình là plus nhà đôi nơi khẳng lời những đôi nghĩa plus nhà này giờ chỉ làn cái đồng đột lớn cứ miếng plus nhà này ngay bây giờ nơi bờ tây của rê nơi chấm nọt đột lớn cầm đây rồi có nơi lư làn cái đồng dương ai khơi nơi plus nhà đôi kháng lời nhớ plus nhận đối kháng kháng lớn đi đối kháng lớn nắng 이런 표지판이 있는 좌석은 노약자, 장애인, 임산부, 어린 아이를 데리고 있는 사람들을 위한 자리이기 때문에 피워야 피워 두는 것이 좋습니다. 이런 표지판, 이런 표지판은 뭐 다 플러스냐 말입니다. Nhưng mà ý đó nó cứ bảy này, plus nhà bảy này. Ý nên trả sổ gần, cả ấy bởi dương phải tầm nắng, dương phải thẩm đi màu.
y chả sống nắng mà lại in đến chỗ gì phản mấy ta cái đại miên plus nhà bài bài mình những cái đại miên plus nhà bài nắng cứ xem ra cái cứ chia cả lại xem ra mình nô đại miên nom không ai tôi mà chỉ mua được có tài miên tài pua chuẩn bị cá được có mình nô tuấn tuấn sao nô tuấn sao cứ xem đại lượng được cha như này rồi còn được chứ có cái nô tuấn sao đây giống như plus nói mấy ta cái đại miên plus nhà đôi khẳng lơ nắng cứ chia cái ấy đảm bay cứ cái ấy đại thưa sầm rạp mà nô đại miên do con mình mua chỉ mua nơi đại miên thầy pua mà nô đại chuẩn bị ca đó có mà nô đại miên cũng láng tuần tuần sau phí vô thu nâng gọt xí chốt xin nhà trời ta ca tục ở tùm nề phí vô thu nâng gọt ca tục ở tùm nề cứ lo hay tên mùn đề ní bị prua rửa học bị prua rửa đòi xa nhưng mà nó đòi xa cái đó nó phơi đầm bay mà nó đại miên con mây một chỉ muôi chuẩn bị ca tay với tay pua nè tuần sau nhìn chân hai ca tục cái chẳng nó nơi tầm nế cứ chỉ cá là o chân mang chân khơi nơi lơ rụp lơ nơi lơ ảnh trống nó bây giờ nhìn cái bạn nó phải dẫn nơi tầm nế và thế mùi tiết bởi xanh cái màn nhạc này màn nhạc nó pro sân mà사람이 없어서 잠깐 앉더라도 이런 사람들을 보면 차리를 양보해야 됩니다. 그다음 부산마 나오사 어미는 뭐냐 사람이 없어서 맨에서 베클라 어미는 뭐냐 어미는 뭐냐 안 거의 많냐 나 부산마 좀 부산마 나오 어미는 뭐대 좀 잠깐 앉더라도 잠깐 앉더라도 좀 아, 거의 막 플랫는 이런 사람들을 보면 프로선 마크는 뭐노 bài này nè mình thằng anh nè mình thằng anh nè rồi có mình buồn một phen nè iron sản thử bùng nhỏ nếu mà nào person mà khơi mình nó buồn một phen nữa cha đi rồi giang bố hay á thèm nè cha đi nấy cứ lại coi giang bố nấy cứ bỏ để cha áo được có procul áo nhưng là person chỉ khơi mình nó buồn một phen càng lớn nữa dân ta procul cái nắng tới tới ở phụ quan dân ban dân khơi mình nó đây cái nó bây giờ dân coi lại nụ giặc trả sọc nắng nó bây giờ khơi nụ stream tẩy pua nụ tuần sau nó để mình con cái mấy dương tại tại ngược máu những thằng do cái ảnh chưa xe xong quay lại như cho nhớ còn quay đứa có dương quay còn lại là men chi nụ giặc trả sọc cái phần đá dương khơi quận mau nhớ ấp như lại quay nhớ dương quay lại thôi mình đã có đó cứ dương ngược máu hay những thằng do cái ảnh chưa xe nhớ cứ dương dặn bù mà dương bột trả được có đó là quận quận quay là về quận của bà anh nhớ nè nâng chia thực chất bỏ dưỡng ta bây giờ ăn ngớp có đây này vấn đề bữa ăn ngớp mê thầy dưỡng nâng ăn miên sử dụng thóa đấy có ăn miên chất cả một độ ăn chất đó nè này phụ khơi ngọn miên tây pua được khơi ngọn bị ca khơi ngọn miên con mê nhá ai quạt cho bay nhá cứ ra lò tiền chẳng chỉ tu tới nơi cái đấy cứ cái tay tay bỏ trả có cái ngược trả nhanh cái ngược trả nhanh cái bé thắng xong quay lại như thế nhá quạt và quạt chỉ như thắng khám sạm như ta hãy quạt gửi cho chúng mới con quả này ok chẳng đi chi plus nhạc lá lá này bị thể cái cái khung khung chẳng số phiếu chỉ phản ok chẳng bớt sinh chỉ mình lại na chẳng có ai comment số bớt thám hay dừng một chút nữa là mình điện cả chuyện nào nè chẳng ở quân chẳng chẳng dừng chút nữa là mình cáo chỉ mình điện nào nè.